Maminyabo bagutumike pare kurugucha Nyangongo getare ya Chiagosoka Kigogi meye wadi ya Kiabonyeru ebunge ya Burube County Nyamira nigo besokiri nako kerege tambukiro kyo mujumbe bwebunge yo Umuski Patrick Osero agaye pare yo kuchaka koroswa okwana na barali hase pare yo nigabana incha ubawatabuna igo babere bagwetire mechande menge anene chinga kibagutumika pare yo gati abo basombi bechaye korwa seche tundubali muri kitofati gadi Gisemba aroboti rwa sinchira yobekira Nyang'anyi bari pari yecho kurugucha Kigogi gochiketare rogana okakiabanya twakira mwesimi wetu Patrick Osero mbiyamo nande mbiyamo pare abere yo tuchanda chacho katogwetu katwana bakase etari gotu kwetu kachatamnya kabakororo abangina tokuruto hokera nigo kakitwaro lya mana singi jogore pare yetu yako yabeire Osero ito kaki nande twagatabimya sa kubwa rwanda kwatsi nande tutam atakorera yandi kubwa asamalia tane ngoruku Isaac Aliaga epareje igechakire tukorugucha eganda bakanyangongo eganda bakagetare mono egasioka kiabonyeru mono ega epare gente ko chikokone getangani abamora baito bapoda kone bagotansa ge bachandegete pare yabwate chigwende emengane ko chimata abune mbule go twenyinge lakini no mosimi ko Patrick Osero atomire bire gitaige site toroche compact ne asene ko korna leveling ne asene na spreading igontoro chinge pare ne chikokona abana inji baito no na abana bus bakande sukuru nyangongororalia abana inji bonsi bakogete asobu umujum Patrick Osero kono mujum Patrick Osero kurwa sa to baraibu ale obere ga ko beke estima bora gwenke mabona bono jaka no die bumba na beke estima na begete estima yende kerenda na begete yene nyanjoka oywere pake skuru oraiba ji abana inji batana kono ramagano kurgesera ke bone kwase ko ramaganda ya maya na na ga sene taratika yo samarieta ne ni gongoro ko mono Joseph Dai tigangire ri bageri interview mheshimiwa bwaro gongoro Prabu Muchumbo ne Patrick Osero twa otokolire gendo kyo kumia aseri tukulia lero e barabara konya nigo eto sumbuete Mheshimiwa tobekero mujanga Mheshimiwa ito Patrick bagendi mbuyamono asekera lingana watokolira mangana manene abantu bakiamenyeru na nyakongo totebe asamareta ngor kurineti eyo bonyingwa njena tebo mugako Osero tokonyire sana omwempi ito amaenderero kwanza tokonyire bune pare chi accident chale okoleka ga igichare ngichinyinge Osero tokonyire sana CDF na tomwana ne yosiare kakina akonya. Kenya saa musini.